Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa la nabiyya wa la rasula ba'da, wa ba'd. Alhamdulillah, syukur dengan izin Allah Ta'ala kembali kita ditemukan dalam majlis yang mulia ini. Semoga kehadiran dan langkah kita menjadi jalan untuk menuju keselamatan, menuju di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat seiring salam kita haturkan kehadiran junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Kembali kita kepada kitab Al-Azkar, halaman 441, zikir yang disyariatkan dalam duo hari raya. Disunahkan menghidupkan malam duo hari raya dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, salat dan selain keduanya dari amal ketaatan. Karena berlandaskan kepada suatu hadis yang menyatakan, "Man ahya lailatal aidain lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub." Barang siapa yang menghidupkan duo malam hari raya, maka tidak akan mati hatinyo pada hari di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala mematikan semua hati manusia. Dalam hadis lain dinyatakan, "Man qama lailatal aidain lillah muhtasiban, lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub." Siapa yang mendirikan malam duo hari raya beribadah semata-mata mengharap keridhaan Allah, mengharapkan pahala balasan yang datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub, tidak akan mati hatinya pada hari di mana Allah mematikan hati-hati manusia. Jadi, memang idak disebutkan solatnyo solat apo. Memang idak disebutkan zikirnyo zikir apo. Cuman dianjurkan memperbanyak menghidupkan malam duo hari rayo dengan ibadah-ibadah ketaatan, di samping ibadat-ibadat yang wajib. Jadi, kalu maghrib, isya, biaso. Qobliyah, ba'diyah, biaso. Ditambahi dengan ibadah-ibadah yang lain. Misal, malam hari rayo ditambahi solat tasbih, ditambahi solat hajat. Memang idak disebut solatlah, solat tasbih malam hari rayo, memang idak disebut. Karena wong zaman ini ni dikit-dikit nak pakai dalil. Ado apo dalilnyo? Ngongkon solat tasbih malam hari rayo. Cak kelelesan ini. Anjurannyo tu menghidupke. Mana kendak dia nak caranya mak mana, pokoknyo dionyo ngidupke. Ha, apo nak make obor, apo nak make lampu, nak ngidupkenyo tu. Ha, tergantung dengan kito. Ado lilin, murupke lilin, ado obor, ado lampu, tergantung dengan kito. Kito kuawo gaweke solat tasbih, idak kuawo gaweke solat hajat. Ya, tergantung dengan kito ngehidupkenyo. Ai, aku, Ustaz, men nak solat tu mahap ngomong. Anu, tegak dodoknyo ni nah, cak nak lepas jengku ni. aku nak maco Quran bae, lajulah. Ai, aku ni maco Quran tu galak, Ustaz. Cuman maklumlah, kapan kito ngambek wuduk, maco Quran, mulai nak kentut. Dikit gek. Kapan ado wuduk, mulai nak kentut. Jadi nak tegak duduk, tegak duduk, teleceplah gai wuduk. Dak make wuduk nyekel Quran ni haram. Jadi sudah aku nak maco zikir bae, subhanallah. Jadi, atau baqiyatus shalihat, kalimat baqiyatus shalihat tu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Jadi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi galo, pokoknyo malam itu diisi dengan ibadat. Mak mano lah, Ustaz? Misal, ini ni misal. Umpamo sambil muat kue, bejikir, muat kue nanas. Nah, sambil muat kue, sambil jikir, boleh. Dak katek dak boleh, boleh galo. Yang idak boleh berzikir tu di kamar mandi, lagi berhubungan, yang lagi tempat-tempat yang idak boleh. Lain dari situ boleh. Bahkan bagus kalu masak dibarengi dengan zikir. Imam Ahmad ibn Hambal, seorang ulama besar, murid Imam Syafi'i. Sehinggonyo Imam Ahmad ibn Hambal muji-muji Imam Syafi'i, tegak duduk siang malam, dipuji-pujinyo gurunyo, diangkat-angkatnyo, kareno sangkin luas dan hebat keilmuan Imam Syafi'i. Sampai anak Imam Syafi'i ngomong, "Cak hebatnyo ni Imam Syafi'i ni, apa puji-puji macam itu. Coba ajak ke rumah sini." Ha, kan betino zaman itu idak pacak metu rumah, bukan model kamu ni. Ada ustaz anu, rep pergi. Ada ustaz anu, rep pergi. Ustaz Adi Hidayat, brrr. Ustaz Ahmad Absi, brrr. Itu nenger beda, ha? Yang mano wongnyo ni dak tahu. Di rumah jugo datang cuman ngintip be selo beber. Nyingok, zaman itu belum ada CCTV. Kan zaman ini tahan pergi sano, pergi sano. Ustaz anu datang, weh, pergi. Tahan ninggal ke laki, laki-laki tekurep. Ngapo, apo ngapo dio ni ngurep ini? Apo ngapo? Pan ditegah, ditegah, jangan pergi. Hai, aku ni denger ceramah, bukan ngelembeng. Boleh galo, malek pulo ngarai kamu. Oh. La haula wala quwwata illa billah. Payulah je laki kalu nian kau masuk swarga. Ajalah. Pergilah anu. Woi, kapan pergi dengan aisannyo? Pakai alis, pakai mato palsu, pakai abang bebe, pakai ini. Nak ke mano, cek? Dengar ceramah apo, nak show apo, nak apo? Kalian gambar. Oh, nak selfie. Aja. Jadi diajak Syekh Fadl Indan Al-Ta'am makan ke rumah kami. Diaturi, kato Imam Ahmad, Imam Ibn Hanbal, ke rumah kami adalah persiapan dikit-dikit hidangan. Fadal ke rumah. Payulah, kato Imam Syafi'i, ngajak makan ni yo namonyo wong ngajak baek. Ngajak bala berenti, ngajak makan. Pergilah Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal. Dah disiapke makan segalo macam. Woi, lahap nian Imam Syafi'i makan. Bangso mak ji kito ni diwadai bakul nasi tu nambah terus. No, nambah lagi, nambah lagi. Uji anaknyo. Ujinyo ulama besak. Makan sebanyak ini. Ulama apo bukan? Ulama ni makan sederhano bae. Dikit, secukupnyo. Ini lah nak sebakul. Habis. Ya. Udah tu habis makan sender. Tiduk. Bangun tiduk, langsung semayang. Bewuduk idak. Pikiran anak Imam Ahmad. Ngomong ngan abah, "Mak mano model itu, Bah? Makan sebanyak itu." Ulama apo-apo, uji abah, cak hebatnyo Imam Syafi'i ni. Tapi ku jingok kenyataannyo macam ini. Agek abah tanyo dengan Imam Syafi'i, "Syekh, anakku tu meratikan Syekh makan. Alahkan nemennyo Syekh makan." Kata Imam Ahmad ibn Hambal, kata Imam Syafi'i, "Aku ni diajak makan di rumah ulama besak. Siapo dak kenal Ahmad bin Hambal? Ulama terkemuka, wong hebat, ulama, ilmunyo luas. Idak mungkin yang dimakan ni duit haram. Oh. Aku yakin ini ni rumah ulama, makanannyo halal, berkat. Jadi, jarang yang betemu mak ini ni. Jadi, banyak-banyak makan." Keduo, kata Imam Syafi'i, "Aku tahu anak kau hafal Quran. Waktu dio masak nasi, waktu dio masak iwak, segalo macam ini, dio sambil ngaji. Sehinggo kuawasi makanan-makanan ini, yakhrujun nur minha, keluar cahayo daripadonyo. Dari makan, dari nasi, dari dodo, dari iwak, dari ayam, dari segalo macam, dari daging kambing, segalo macam, yakhrujun nur, keluar cahayo. Yang makanan keluar cahayo ni, di mano nak nyarinyo? Mumpung ado luan rai ni. Di mano nak nyarinyo? Wong hafal Quran yang masak. Seperti anak kau yang terpelihara, yang dak keluar rumah, terjago auratnyo segalo macam. Inilah penyebabnyo aku makan banyak di rumah kau. Aku nguling tadi, dak ado tiduk. Aku tu mikirkan hukum. Mikirkan pelajaran, mikirkan hukum, mutuskan hukum. Jadi, habis nguling langsung berangkat semayang. Dak ado ambek uduk, dak batal. Nah, tu. Jadi, kalu kito ke rumah wong baek, wong ibadat, banyak-banyak makan. Iyo. Ya, kito yakin rezeki dio dari halal. Dak mungkin ustaz nyiapke duit haram. Tidak mungkin kiai duitnyo haram. Lah jelas duitnyo halal. Cuman kito ni semon. Ha, cimik-cimik makan. Ay, kena ngak balik be. Oh. Makan di situ cimik-cimik, ngawak balik duo genggam. Nah, jadi balik cerito tadi, kalu wong nanyo sambil muat kue, tambah lagi wong muat klepon. Minta klepon. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, subhanallah. Pokoknyo apo bae, boleh bae. Idak mutlak, cuman dianjurkan man ahya wa man qama. Hadisnyo, siapo yang mendirikan, Dan siapo yang menghidupke, mako malem itu dihidupke dengan takbiran. Ado takbiran keliling, ado takbiran di langgar. Cuman kalu di langgar tu jangan dalu gino. Pukul 10 jadilah. Kalupun nak lamo, ya dewekan. Jangan ganggu wong kampung, wong nak istirahat. Karena wong kampung tu idak segalonyo setuju diajak bebuat baek. Ado yang ringam. Apo-apo. Ui, rumah Ustaz Taufik ni apo-apo. Baulas. Ado acara lah, acara pulo. Malem ini rami, malem ini, katik nian gak, cak dak katik gawe lagi. Kumpulan wong terus. Ado yang dak setuju. Ado yang setuju. Ha, kito ni dak ado bebacoan apo-apo. Bekat wong bebacoan, kito boleh marnyo. Wong ibadat itu, wong solat tahajud sikok, 40 bubungan diangkatnyo. Kito tiduk temangap, ah. Dio solat tengah dalu. Kito didoakenyo melok. Wong nah ngaji, zikir, tahmid, segalo macam tengah dalu. Kito idak, kito tiduk. Wong ibadat. Nah, kito tadi yang hidup di pinggir rumah dio, di wilayah dio, boleh jugo marnyo. Mungkin kito nak gerem dengan wong itu. Mungkin kito dak ado nak setuju dengan wong model macam itu. Ye? Nah, salah pemahaman. Ya, cuman kalu wa may yudlil falan tajida lahu waliyan mursyida, siapo yang disesatkan oleh Allah, tidak ada yang dapat memberikan petunjuk kepada dia. Wa may yudlil falan tajida lahu waliyan mursyida. Tidak akan didapatkannya wali, seseorang yang dapat memberikan petunjuk kepada dia, kalau Allah sudah sesatkan wong itu. Allah tumbuhkan di hatinya kebencian dengan wong-wong yang berbuat baik. Oh, si anu tu galak sedekah. Kapanlah kito ni pacak sedekah jugo? Oh, si anu galak nulung wong. Kapanlah kito ni galak pacak nulung wong? Bukannyo kepengen nak nyamoi dio. Kadang-kadang sesek napas ngawasi dio. Karno kenapo? Karno dipandang tu bukan kepandang kepengen. Ye? Ha. Para ulama pendapatnyo mengenai waktu untuk melakukan amal ini dalam menghidupkan malam dua hari rayo. Pendapat yang kuat dilakukan pada sebagian besar malam hari. Pendapat yang lain mengatakan saat pun sudah dinamakan menghidupkan malam hari raya. Sesaat pun. Ado yang ngidupkannyo dari mulai jam 3 pajar sampai subuh. Jadi dio sudah isyak, tiduk, jam 3 dio tangi. Jadi dio solat tasbihnyo jam 3. Jadi ngidupke malam hari rayo mulai di tengah dalu. Ado yang memang dari maghrib sampai dalu. Ya, boleh bae, pokoknyo yang mano masuk malam hari rayo dihidupkan. Disunatkan takbir pada malam dua hari rayo, pada malam hari raya Idul Fitri disunatkan takbir mulai dari tenggelam matahari hingga imam melakukan takbiratul ihram solat hari raya. Bertakbir disunatkan setiap usai solat dalam keadaan lainnya. Hal ini banyak lakukan di tempat berkumpul orang-orang banyak. Takbir hari raya kurban, takbir dilakukan sesudah solat subuh hari Arafat sampai solat asar pada hari-hari raya tasyrik. Tetapi sesudah solat asar masih boleh takbir. Sudah itu baru berhenti. Jadi kalu hari raya Idul Adha lebih panjang takbirannyo. Mulai dari asar, dari subuh. subuh hari Arafah, tanggal 9, terus sampai ayyam tasyrik, tanggal 13. Kalu Kiai Sazili pernah di masjid, ana nemui asar dio. Hari puaso, puaso hari terakhir. Asar takbiran. Nah, iku kiai lah takbiran. Ruponyo kiai ngitung asar tu sudah masuk malam. Asar tu sudah masuk hitungan besok. Ha, jadi memang bukonyo belum, tapi harinyo sudah masuk. Asar takbiran masjid. Allahu Akbar. Boleh, Bu, takbiran tiap hari boleh. Cuman adat kito ni, kalu takbiran tu nak nunggu hari rayo nian. Takbiran kito hari rayo tu karno dilaguke bae. Kalu dak dilaguke, tiap malam dibaco. Itu yang kito semayang tu, yang tasbih tigo, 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 ujungnyo Allahu Akbar kabira, alhamdulillah katsiran, bukratan asila. La ilaha illa syarika. Kan dibaco itu. Jadi dibaco terus takbir tu. Cuman idak belagu. Nah, kalu pakai lagu nak hari rayo nian. Padahal dak apo-apo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd. Tak apo-apo. Siapo nak ngelarang? Cuman idak teradat. Macam ibu-ibu pengajian. Anten-anten ngumpul, wong takbiran. Biar rami. Wong datang. Allahu Akbar, Allah. Yang mano-mano namo si awak kumpul lah. Allahu Akbar, Allah. Eh, rayo bukan ini ni. Pasti ribut wong kampung. Cuaco bicik ni. Bukan hari rayo ini ni. Lah. Ngapo nak dilarang? Rami langgar sekali liwat. Kumpul. Dapat tanya ngapo? Cak saro nian ngumpulke kamu nah kau. Sekali tu kau. Tu galo kamu. Samo dengan budak azan. Kapan dio azan, habis azan, noleh katik wong. Noleh katik wong. Yang nyanyi masih mak nyanyi, yang kelakar masih mak kelakar. Katik wong. Zohor katik wong, asar katik wong, maghrib katik wong. Dio terus dewekan azan, masih terus sabar. Sekali hari Zohor, nyanyi dio. Dangdutan. Oh, temui wong. Kau tahu dak, ini ni langgar. Nyanyi. Aku ngebang, kamu dak nyongol. Aku azan, kamu dak katik yang nguntap. Nyongol ke langgar. Nah, nyanyi ke? Marak galo kamu. Ha, jadi organ tu lah manggil kamu ini. Ha? Samo dengan wak tuo, ado wak lah tuo azan subuh. Yo, namonyo wong tuo. Mengas ado di dio. Napas pendek ado di dio. Nak ngongkon yang mudo idak metu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subuh. As-salat. Ati metu. Ati yang kapan metu tuo-tuo galo. Ya Allah, pegel dio. Subuh katik wong. Ha. Ujung-ujung jam 9 pagi dio nyo azan. Jam 9 pagi azan. Allah. Ribut wong kampung, RT ribut, wong rami datang di masjid itu. Diamkenyo bae. Rami, "Oi, wak, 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 jam 9 ini. Azan apo terus?" Uji wak itu. "Nah, ngapo kamu ni? Rami-rami model ini." "Wak tu ngapo azan? Kamu tu kelanggar masjid subuh tadi. Apo nak jam 9 ni?" "Wak tu ngapo azan jam 9?" "Aku ni ngetes mik ni. Bagus dak? Apo mungko katek wong datang mereka. Nah, ini datang galo, bagus kati mik masjid ni." Nah, jadi cerdasnyo wong lamo tu macam itu. Jadi balik takbiran tadi bolehlah kamu yang pengajian-pengajian nyobokenyo takbiran. Nah, ini hari kan banyak yang maco selawat, sholli wa sallim, banyak. Nah, takbiran pulo. Wah, wah, ngapo takbir? Ustaz Taufik nyuruh. Biar rami metu. Palangan rami dunio. Takbirke dio. Yasin biaso. Tahlil biaso. Takbiran tu agak lain dikit. Allahu Akbar kabira. Nah, yo ngebus kupat kito sehari ni. Pacak nyerangke kupat sehari. Hari rayo, sikok kelang kabut nyari opor, sikok nyari rendang. Hari rayo apo sehari ni? Ha, hari rayo majlis taklim. Oh, ya Allah. Nyenangke ati wong sakit. Lagi menyut perut ni lagi. Galak nyengak, apo nyengak. Nah, ngejut-ngejut mak itu. Hiburan. Allah. Jadilah men mulut ni sehat, perut ni. Perut ni lah ngelilit-lilit ini. Allah. Tarikan ginjal, tarikan ginjal. Jadi, apo, nganalke keno ke pedu, keno ke ulu ati, keno ke bawah igo sini. Jadi sakit. Jalan saro miring, mayang dak lurus. Ha, berkat diajak nesan ni kalu lembut dio ni. Mano ilang tulisan ni? Tak takbiran tadi. Astaghfirullahalazim. Mano ni? Jadi kalimat takbirnyo yang mafhum sudah banyak didengarkan. Kemudian afdalul ayyam, afdalul ayyam, ma amala bil ayyam afdal min amal 10 min Dzul Hijjah, qila walal jihad. Tiada suatu amalan pun dalam semua hari lebih utama daripada amalan dalam hari ke-10 bulan Dzulhijjah. Lalu bertanya, tidak pula berjihad, walaupun berjihad. Khairud du'a, ma min ayyamil amalus salih fihinna ahabbu ila Allah ta'ala min hadzil ayyamil ashr. Tidak ada hari daripada amal saleh yang padanya lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada ibadah 10 hari bulan Zulhijjah. Jadi, disunahke menghidupkan dari tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah. Kalu pacak diisi dengan puaso setiap hari. Kalu pun idak, yang jangan nian ditinggalke, adolah puaso tanggal 9 Haji. Bagusnyo dimulai dari tanggal 8 Haji, ayyam hari tarwiyah. Tapi kalu memang idak nian, paling kerak sekerak-kerak wong tanggal 9. Hadis Nabi, "Khairud du'a du'a yaumul Arafah, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Waktu berdoa yang paling afdal adalah yaumul Arafah. Maka, dan sebaik-baik ucapan aku dan Nabi sebelumku, kata Nabi, adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dalam riwayat lain, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah. Sebaik-baik ucapan aku dan nabi-nabi sebelumku adalah la ilaha illallah. Yaumul Arafah, siapa yang puasa hari Arafah, kata Nabi, diampunkan dosa 2 tahun. Setahun yang akan datang dan setahun yang lah sudah. Fadilatnyo. Amalannyo dianjurkan memperbanyak kalimat la ilaha illallah. Itu di buku amalan, ya, yang ada di buku amalan. Nah, itu ada amalannyo. La ilaha illallah adadal layali wad duhur. Halaman berapa itu? Berapa? 48. Ha. La ilaha illallah adadal layali wad duhur. La ilaha illallah adada afwajil buhur. La ilaha illallah min yaumi hadza ila yaumi yunfakhu fis sur. La ilaha illallah adadan nabati wasy syajar. La ilaha illallah adadal qatri wal matar. La ilaha illallah adada lamhil a'yun. La ilaha illallah huwa khairum mimma yajma'un. Banyak lagi kalimat yang disusun ulama, banyak lagi. Jadi, kalaupun kalimat-kalimat yang macam ini berat, karena boleh kita maca kalimat pakai adada. La ilaha illallah adada qatril matar. Tiada Tuhan selain Allah. Zikir ucapan tersebut kuucapkan sebanyak hitungan tetesan hujan. Adada lamhil a'yun, kedipan mato. Nabat wa syajar, tumbuh-tumbuhan dan pepohonan. Ha, boleh maconyo macam itu. Samo dengan solawat jugo boleh. Jadi kito dapat pahalo sebanyak yang kito sebut. Misal, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adadan nisa war rijal. Ya Allah, sampaikelah salawat kepada Nabi Muhammad sebanyak hitungan lanang dan tino. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada syu'ur. Ya Allah, sampaikanlah salawat kepada Nabi Muhammad sebanyak hitungan rambut. Boleh. Jadi kita dapat nilainyo sebanyak itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bi'adadi ma fi ilmillah. Ya Allah, sampaikanlah salawat pada Nabi Muhammad sebanyak hitungan ilmu Allah. Ilmu Allah dak terhitung. Nah, kito dapat pahalo sebanyak itu. Jadi, maconyo sekali, dapatnyo sebanyak itu. Kali dak pakai bahasa dak apo-apo, sahabat nanyo dengan Rasulullah, "Siapolah wong yang paling banyak maco salawat kepadamu, ya Rasulullah?" Kato Rasulullah, "Yang banyak salawat ngan aku, Abu Bakar." "Ngapo macam itu?" "Tanyolah dengan dio." Akhirnyo ditanyo, ternyato salawat Sayyidina Abu Bakar, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin adada man salla alaihi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin adada man lam yusalli alaihi." Ya Allah, sampaikanlah salawat pada Nabi Muhammad sebanyak hitungan makhlukmu yang salawat dengan dia. Ya Allah, sampaikanlah salawat pada Nabi Muhammad sebanyak hitungan yang idak maco salawat kepada dia. Yang maco salawat pada Nabi Muhammad malaikat. Jumlah malaikat bukan dikit, triliunan. Allah maco salawat ngan Nabi Muhammad. Malaikat, tumbuh-tumbuhan, batu, segalo batu kota Mekah dan Madinah maco salawat dengan Nabi Muhammad. Hatta pasir kota Mekah dan Madinah salawat dengan Nabi Muhammad. Berapo banyak pasir? Ado cak 2 juta? Ha? Ai, 2 juta seperapat. Hitunglah. Nah, berapo triliunan? Iwak, banyu, angin, godong, salawat galo ngan Nabi Muhammad. Nah, kito maco salawat sebanyak yang maco salawat. Sudah dapat sebanyak itu, maconyo pendek, pahalonyo besak. Cuman yang nyadike boleh dikit sikok, nyungkan. Nah, main HP tahan. Maco salawat tigo kali nyampak tasbih. Nah, jadi diampunkan doso. Jadi doa Yaumul Arafah. Ha, disunahkan wong yang idak pergi haji, yang idak lagi melaksanakan ibadah haji, sunat puaso. Yang lagi ngelaksanakan haji idak sunat puaso. Idak disunahkan puaso. Yang disunahke puaso tu wong yang lagi idak haji. Satu. Karena hari Arafah itu, maknanyo hari Arafah tu idak terikat dengan padang Arafah. Artinyo bukan cuman yang ado di padang Arafah, tapi karena dionyo hari Arafah, jadi walaupun kito dak katik di padang Arafah, hari itu kito pun banyak-banyak berdoa. Mako itu dari dalil ini diadokelah acara doa wukuf Arafah yang digawekan oleh ustazah-ustazah, ustad-ustad dari Sada Ba'alawi. Rombongan pacian-pacian, ustazah-ustazah yang pacian, kumpul di rumah ustazahnyo, kumpul di Darul Muttaqin sudah salat asar. Tanggal 9, jatuhnyo hari apo? Sabtu. Nah, yo kalu dak ado kober kumpul di rumah bae. Dari asar jajak ke magrib. Ngaji, doa. Terutamo doake anak, ha, doake laki yang bandel-bandel, yang nandak semayang, yang sungkan nyari duit, nak beranak terus makan nambah. Nah, itu perlu doake. Hinggonyo pegel ngeladeni WA betino betanyoan di HP ni. "Ustaz, apolah amalan laki aku idak solat, nandak begawe, nandak ini, nandak itu. Apolah amalannyo? Apo mungkin laki aku ni Keno guno-guno. Laki kau tu keno guno-guno sungkan. Guno-guno penyu. Penyungkan. Kan guno apo? Nyingok bininyo nyari duit ngekuk-kuk. Lemak dio. Tangi ado banyu minum. Makan tinggal makan. Pisang tinggal nyengkem. Apo dak senang hidup? Nyingok bini nah, gemuk lempuk. Hai, aku biar dak nyari duit, Ustaz, biniku gemuk. Rupo biri-biri. Pegel ati nunggui kau. Nah, laki mak ini nak doa ke? Yang laki mak ini nak ditunggui. Aku pokok, Ustaz. Lakiku tulah dunia akhirat. Ai. Kalau melok dio, kerup jo nerako dio. Doa ke? Mayang idak, ibadat idak. Nah, itu jugo. Susah jadi tino tu susah. Tak betemu laki, mayang idak, nyari duit nandak, gawe sungkan. Minta pegat nandak. Ribut. Di TV tu no. Bininyo minta pegat, sudah dipegat. Belaki ngan lanang lain, lanang tu dibunuhnyo. Omongan tu masih cemburu, cemburu mantan istri dinikahi lah. Bukan punyo kau lagi, ngapo? Dak jadi soal. Mate, keno bunuh lanang itu. Nah, jadi bedoa munajat. Punyo anak, doakan anak. Allahumma barik fi auladina wa la tadurruhum. Doakan anak. Amalkan Allahumma barik fi auladina wa la tadurruhum. Wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Ya Allah, berkatilah keturunan kami. Wa la tadurruhum, jangan Kau jadikan mudarat mereka untuk kami. Wa waffiqhum li ta'atika, jadikanlah, ya Allah, senantiasa rahmat-Mu, hidayat-Mu untuk mereka dalam kebaikan. Warzuqna birrahum, karuniakan kepada kami kebaikan mereka untuk diri kami. Amalkan setiap solat, doakan supayo anak kito jadi wong baik. Allahumma barik fi auladina wa la tadurruhum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Minta doa dengan kiai, dengan ustaz tu usaha. Tapi ibu doakan anak lebih afdol. Wong tuo doakan anak lebih utama. Dan wong tuo itu ado jaminan doanyo Allah terimo. Kiai ustaz tidak ado jaminan. Kalu umak ke anak, anak ke umak, ado jaminan. Ye, amalkan doa itu, insyaallah taala. Terutama hari Arafah nanti diisi dengan hal yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma barik fi auladina wa la tadurruhum. Wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwartal ard bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.